no khulumkha bubagrano, tei chini oro phai manjak phainai chini sikla bodol tei media rokno ang puilano ani khulummani tei chibai hambai yapharo. Hwnkhe chwng tini oro phai sokphaimani karon khe obo se ki chini takhuk Ranjit bini hik chini Rongoti Debbarma bini kisa sak sori hamya wng tongkha, norok nugwi manano. Hwnkhe aboni bagwi chwng bongno kisa chubachu rw phailaikha. Aboni bagwi je nai tongnairok, takhuk bukhuk nuk tongnairok, chwng nongno oro bank, bongni bank account nongno phunugwi rinai, norok kisa dole dole pale pale khe chubai mankhe belai khe chanai khoksa khoknwi ri. Ani 100 200 ri chubai khe bo borokni bagwi onek hamkuknai ba je kwbang kha kuar khe ri manai bini bagwi teibo hambai paiphlaiya hambai yapharjaknai, tamoni hinkhe chwng langma tongkhe se joto kisu tongnani. Langma kwrwi khe chini kunu kwrwi, rang puisa simi bai bo chwng kunu kajo chukya, but norok kisa hamari ri chuba kha khe bong lama banji kha khe bini bong tei nongni onek hamari manwi mano, but ani bagwi bo nong bagwi paiphlaiya hambai wngnai, Kaitor nono chubanai tini bong norok chubama hai kheno ani bagwi ani takhuk tei bukhuk songno jotono no ang chubana bagwi kha khaio, belai khe bongno bo khairokma sijak. Bongni nok bo hamtaiya, norok nugwi tongna, hwnkhe bwsai bo kisa bini chukthaiya, hwnkhe joto chini patient Rongoti Debbarma, bo bo bisinani se bachai maya, amo hai wngwi tongkha, hwnkhe bini sak hamyano nugwi chwngbo mwktwi kwlaikha, norokbo kwlaiyano ba kha khamano ang kha khaio, amoni bagwi norok jotono no dole dole pale pale khe chubai mankha belai khe chanai. Tamoni hwnkhe chwng thansa omo hai khe se wngnai, chwng kaisa no kaisa chubai mano, hwnkhe se thansa hwnjaknai. Ani bagwi chini Tipra dopha rokno ba chini Tiprasa rokno chwng ang kha bai khu bai koyo, kisa bongno help khai mankha belai khe chanai, aswkno hambai chini Tiprasa rokno. Mandai block level ni chini sikla group, chwng o jaga o chwng patini o kaisa chini patini para o kaisa chwng group mankha, chwng o jaga o phai sok paikha, tini 3 mas dhori ya bini o jaga o cancer wngkha, bini omtwi hai khanga o. Chwng aborok khwnakha, swkang khwnakha, hwnkhe chwng kha khamkha. Chwng aborokno no chwng chini Tiprasa dopharokno chwng twsanani muchungwi chwng hai phano yak chukya, kha chukya. Hai phano chwng miya je pari twtwi chwng collection khainani nangkha borokni yago chwng. Chini Tiprasano chwng chubana muchungma bai. Aboni bagwi chwng miya je thumwi je mankha, kisa misa manmani je abo Kaitorni hamri. Chwngno je rwmani, chwngno bwkhao je kok sarwi chwng joto oro phai manjak tongmani bagwi. Aboni bagwi chini takhuk, chini dara Ranjit, bini logi song belai khe hamya, bobo haino tangwi chajaknai, bini ukusi nai nai di, bobo haijak borok mane wngwi tongkha. Bono bo chwng khub naikhe khe khairokmani se. Aboni bisingo se tei chwng tei tini nukha bini logi song bo abo haino hamya. Tei se bini o jagao chwng tini phai man phaikha. Bo hai poribar bini nok to belai khe obostha hamya. O jaga rogo chwng tini hai nukha ko. Obo hai ration card rok chwng nukha. Bini o jaga o chwng tini bono Antodoi rwnani dorkar, Annapurna rwnani dorkar wng tongo. Chwng BPL bai suji chwng bono khatangya. Haiphano o jaga o chwng tini nuk phaikha bo ekhok rok tabuk APL no hwnwi man bono. Obo hai rokno chwng dagina chini rajya sarkar rokno chwng o jaga je tongnai botoman rokno chwng o jaga borokno chwngno Antodoi khai rwnai wngtho. Chwng obono appeal khaio sorkarno. Obono chwng tini tei kaisa ma saklaio. Chwng o jaga account tini nukha. O jaga o bo o account no chwng je pari sak, je chuk sak, chini Tripura hasteni borok rok. Bono chini bachwi Rongotino je chuk sak o number o chwng photo bui oro account number nai chwng o jaga o je chuk sak khoksa khoknwi khoktam khok je wngmani bwkha je tong sak chwng o jaga bono chubawi chwng bono bumtwi khe kaham khe tubui chwng nogo kiphilwi rwphai mano. Chwng abo jotono chujilainai, chwng jotono khailainai, kha warwi chwng yapharlainai. Hambai. Kono jaga phano doctor twlangya ko? Doctor twlangya rok ta. Tei ko outreach khe nai mani ko ta.